الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada ini subuh, yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik hidayah, diberikannya umur, diberikannya sehat, diberikan kekuatan iman dan anggota badan kita, sehingga di subuh yang mulia ini kita bisa sama-sama kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ini adalah kewajiban bagi kita orang Islam balik berakal, suci daripada haid dan nifas, ialah sembahyang subuh, apalagi dengan berjamaah. Selalu kita berharap pada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan sembahyang kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan jadi amaliyah simpanan untuk keselamatan kita dunia wal akhirah. Amin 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada subuh kali ini kita tidak membaca kitab Tanbihul Mughtabin yang ditulis oleh Syekh Abdul Asy'arani rahimahullah ta'ala, tetapi kita karena ini menyambut daripada bulan Rabiul Awal, bulan tahun kelahirannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita membaca kitab yang baru, yaitu Misbatul Anwar fi Maulidi Sayyidil Bashar, tentang kelebihan keutamaan daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan daripada kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beberapa sifat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang menjadikan Rabbil alamin, Tuhan sekalian ini alam. Allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala mengutus akan seorang rasulnya dengan membawa petunjuk dan agama yang benar. Liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida, untuk menampakkan atas agama semuanya bahwasanya agama yang dibawa oleh Nabi kita itu agama yang bujur-bujur benar. Wa kafa billahi syahida, maka cukuplah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi saksi, artinya bahwasanya agama yang dibawa oleh Nabi itu agama Islam adalah agama yang bujur-bujur benar, walaupun yang lain-lain mengaku juga benar. Jadi seandainya orang kada percaya juga tuh, ujar Tuhan, ujar Nabi, ujar Tuhan apa? Wa kafa billahi syahida, cukup Allah ta'ala aja menjadi saksi bahwasanya agama yang dibawa oleh Nabi kita itu bujur-bujur benar daripada Allah Ta'ala. Faja'alahu syahidan wa mubasyiran wa nazira, maka menjadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai saksi di hari kiamat kena. Jadi kita umat Muhammad SAW dan Nabi kita itu adalah saksi daripada umat-umat bahari. Kena ada kisahnya, kena Nabi Nuh dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bujurkah kamu sudah menyampaikan? Bujur, ujar Nabi Nuh. Takut bang umatnya bang? Belum ya. Nah, lalu siapa saksinya? Wahai Nabi Nuh, tuh Nabi Muhammad dan umatnya. Di mana kita tahu bahwasanya Nabi Nuh sudah menyampaikan, yaitu kisah-kisah di dalam Al-Quran. Sampai-sampai Nabi Nuh berdoa 950 tahun jadi Nabi, dapat anak buah 80 aja, 40 lalakian, 40 bibinian. Wajar aja tuh sini itulah 950 tahun jadi Nabi, wajar aja berdoa, kada tahan lagi sudah. Amun kita ini misalnya 2 tahun hanya, 3 tahun hanya berdoa, ya Allah kada nang masihnya, udah hancurkan aja mikatama sudah aja. Itu kasongsungan lagi ya Allah, kasongsungan. Kalau Nabi Nuh ini 905 umur 50 tahun jadi Nabi, berapa dapat anak buah nih nang masuk ke dalam kapal tuh? Riwayat yang paling kuat menyebutkan 80 aja.
berapa tahun saikung hanya dapat kira-kira sekali bacaan tuh setahun saikung aja mendengarkan 2 tahun nah, cuma baluk tuh kira-kira 4-5 tahun saikung aja hanya sebab orangnya sedikitannya banyak nang ingkar. Nah lo di mana kita tahu kisah nabi-nabi bahari itu ya di dalam Al-Quran. Nah, kita nang kada tapi paham lawan Al-Quran ya nah kita mandang pengajian-pengajian tuh nah kisah-kisah umat-umat bahari Bani Israel ngarannya. Nah, mulai zaman Nabi Nuh tuh itu sudah mulai membangkang umat tuh sudah sampai ke wayah ini tuh wajar aja tuh ya Allah. Nah, sampai Nabi Nuh berdoa Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayara. Ya Allah Rabbi la tazar, jangan engkau tinggalkan lagi sudah di muka bumi ini umat nih. Nah, habisakan aja sudah. Nah, karena sudah tuhuk sudah pengorbanan ya nang dikabulakan Tuhan. Nah, ya nang diulah kapal ya Allah sampai nang selamatnya bawa dalam kapal nang tinggalam itu barataan orang nang kada pasian. Nah, jadi nabi kita inilah nama jadi saksi bagi umat-umat nang terdahulu, bagi nabi-nabi nang terdahulu. Faja'alahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Allah Ta'ala menjadikan Nabi kita ini sebagai mubasysyiran, pemberi kabar gembira. Lawan apa? Lawan kisah-kisah surga itu. Nama nang baik, nama raja sembahyang, nama apa asian itu dikisahkan oleh Nabi kita pacangan masuk surga. Wa nadhira, dan Nabi menyampaikan kabar apa ancaman ya Allah lawan apa lawan kisah-kisah neraka. Nah jadi ada mau bang orang tuh lah bacaan untuk kisah surga terus ya Allah rame aja guru si anu tuh aja rame kisahnya sidinnya rame-rame aja kada ada kisah haram-haramnya aja ada mau kayak itu mesti ada haramnya mesti ada nerakanya kisahnya. Nah kenapa Nabi pun kayak itu juga karena kita ini ba'amal terus sembahyang rajin tapi dosa kada tahu pada itu gawian dosa misalnya yang kayak orang tuh bahari itulah bakhalwat nih di hutan artinya apa beribadah aja oh jurang pian kada bebini kah ada aku jadi sidennya matahannya pian aku ada aja kambing jirnya kambing ini disayangi bana disayangi terus juran apa kambing itu kada disuruh nang mangkut napaka geser napaka kada nih pang sih nang ngawani aku siang malam sudah jadi aku kalau kada pun babini itu macam-macam kina mau belum lagi anak kina ujiannya belum lagi nang bini manyanyarik belum lagi bini kada memberi belum lagi anak ini macam-macam lagi ngalih aja banyak dosanya mau nang ini kada apa-apa ini jar nah jahil ngarannya itu ya kada tahu nah dikira ibadahnya bujur aja sudah bila pina naik impar kambing dicucol dikiranya lawan kambing itu kada berdosa, kada berzina. Nah, ya karena apa ya? Karenanya tahu di pahala aja terus. Tahu di kebaikan bersedekah bagus, sembahyang bagus. Cuma nang lainnya kada dijagai. Sehingga sekali ditimbang-timbang ini di akhirat kena banyak nang kada bagusnya misalnya. Nah, makanya Nabi kita itu kedua-duanya disampaikan, surga disampaikan, kina ada kisah neraka disampaikan juga. Nah, bila kisah surga para sahabat napa rasa-rasa bilang koler bana sudah bagai usaha hendak sembahyang hendak beribadah terus kenapa yuk karena Nabi ini mengisahkan kisah surga tuh rasa surga di hadapan sudah. Nah, sampai ada sebahagian sahabat itu nang bila Nabi berkisah buah-buahan di surga nih muntung buahnya nih berkicak badataan manyamannya ya Rasul apalnya lah manyaman inilah aja pada Nabi mengisahkan aja tuh mun Nabi berkisah-kisah neraka pulang itu ada nang berdua bertiga nang pingsan ada kita kisah neraka tertawaan kisah surga makinnya lagi rasok aja badataan kisah kubur tukang tabuk kubur ya itu tertawaan juga masih padahal nyata tuh masuk kubur sudah tempatnya nih. Nah jadi Nabi kita ini menyampaikan kedua-duanya nang baik kisah surga jangan kita tulah bila kisah neraka kisah kubur aja libur dulu aja hati pembacaannya kisah surga kah kisah neraka kah masih aja bila kisah haram kada wani turun bila kita pindah kisah-kisah nang kada bagus misalnya ancaman-ancaman jangan kita karena barangkali itu gawian kita.
ya kan? Barangkali itu gawian kita, lalu karena itu gawian kita, lalu pas tahu bahwa itu kada boleh, langsung kita astagfirullah, tak salah, kada cukup, rupanya hendak masuk surga itu sembahyang aja. Perlu dijagai muntung, perlu dijagain apa ngarannya, pemandiran, talinga, mata, 7 anggota nih, kemaluan tuh insya Allah terjaga misalnya tuh. Nah, tapi nang lain-lainnya tuh nah itu ancaman nang disampaikan Nabi bila menggawi ini jangan Nabi neraka gini kan. Jangan dibayangkan api itu sudah api neraka tuh kayak api dalam dunia. Jauh benar. Nabi Adam tuh lah imbah di dalam dunia nih. Nah gitu kan, dia malaikat Jibril karena pian sudah di dalam dunia, kada ada lagi gratisan sudah. Kada ada lagi hendak nasi gansup langsung ada lagi sudah. Kalau di dalam surga tuh nang kayak sulap tuh pang, napa nang di hati keluar langsung. Anda muhagen berubah kawa hari itu juga. Kun payakun itu langsung di dalam surga tuh. Kalau di dalam dunia ini ada usaha, ya Allah, ada gawian. Di dalam surga mahir Nabi Adam ini napa hendak makan terus apa aja ambil aja, cuma jatuhan jangan berparak satu aja dalam surga di lampu merahnya tuh, jangan berparak lawan pohon khuldi itu aja. Nah, tapi yang ngarannya skenario Allah Ta'ala inilah hendak maulah maisi alam dunia di manusia, lalu tak keluar intinya tuh Nabi Adam. Lalu aja Nabi Adam kayak apa? Ini di sini nih makan kayak apa nih? Lalu dilajari malaikat Jibril berhuma betani mana nambah nih, dilajari macam-macam, dilajari sampai bermasak. Mbah sudah masak baras ini benih nih, maksudnya sudah mengatam nih kayak apa nih masakinya nih jar. Nah mungkin itu aja malaikat Jibril kok pada dalam Tuhan dulu kayak apa nih masaknya nih, jatuhan ambil api tuh dalam neraka. Siapa? Ya Allah. Ambil nang kaya biji kurma. Diambil oleh Nabi, oleh malaikat Jibril nang kayak biji kurma. Ulun ambil kayak biji kurma, lagasan Nabi Adam memasak. Jatuhan nang kayak biji kurma tuh belum lagi di bawah hancur sudah. Hancur alam sudah. Siapa mau ambil? Kurangi lagi. Sampai nang kulibir nang halus benar kayak kulibir bawang lagi, itu pun kada diunjuk lawan Nabi Adam langsung, tapi di atas gunung. Lalu gunung ini meledak meladum. Nah apinya nang neraka asli kembali ke dalam neraka, sisanya aja lagi tuh, sisanya aja dalam dunia nih. Kada dalam lalu bandingan jalan api neraka. Ya mau nak mencoba-coba kompor gas tuh diduduki satu matnya lah. Kira-kira kada sampai nang burit kada nang hirang tahi gen hirang berataan. Kenapa ya? Saking panasnya tuh orang malas nah, rumah belubang langsung itu sedikit aja hanya. Nah jadi jangan wani-wani tuh, biar nang batato, biar nang gagah, dia tahan sodok dalam dunia nih yang Allah. Tapi ya Tuhan bila masuk dalam azabku kena tidak tahan apa-apa lagi sudah habis. Nah, untalan apa jurang ngajin talan macam-macam segalanya kada kawat tuh bang sudah. Nah jadi dalam dunia nih bang kita sudah napa-napa yang disampaikan Nabi, ancaman-ancaman Nabi itu kita berusaha kita jangan menggawi. Nah, kebaikan berusaha kita gawi. Napa nang kada kawan nang sunah-sunahnya, nang wajib-wajibnya barang kada kawan nang sunah-sunahnya tuh, nang wajib barang, nang kewajiban zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kan ada seorang sahabat Nabi inilah batakun lawan Nabi, ya Rasulullah, seandainya ulun ni menggawi napa nang diwajibakan aja, kada banggawi nang disunahkan, artinya nang kada nang wajib-wajibnya aja kayak apa? Kira-kira ulun selamat kada? Ulun di mana? Ujar Nabi kita, amun sampurna napa digawi ikam nang wajibnya itu surga balasannya. Tapi sampurna nang rukun Islam nang 5 tuh, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh sampurna, zakatnya sampurna, haji sampurna. Biar kada manggawi nang sunahnya, tapi sampurna itu tuh. Tapi yakinlah kita gawian kita nih nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh itu jangan dulu. Hanya mangkat takbir keganangan kunci kendaraan sudah. Allah mana sambil mengangkat sambil maharkan tuh ada aja. Hanya mangkat takbir kita sudah. Belum lagi nang imamnya panjang sajadah ya Allah sudah aja. Bah melayang-layang tuh nang ke pasar menyusun barang sudah di dalam kepala tuh sudah.
Ini kan kandaraan sudah dipanasi sudah duduknya ini yang anak ke pasar ini macam-macamnya. Nah, berarti kita ada sempurna. Lalu kayak apa menyempurnakan tadi ya? Ya nang banyak gawian-gawian sunnah-sunnah Nabi supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Maka bila kada sempurna, jaka istilah sembahyang tuh lah. Kutarima jatuhan sembahyang tuh minimal 75 nilainya. Bila di bawah 75 perai. Nilai kita sembahyang misalnya 100 asalnya nih. Allahu Akbar. Surban sudah baju putih macam-macam. Sekalinya macam-macam pikiran bakurang 5. Jadi 60 aja nilainya. Itu kan tinggi banan sudah 60 tuh sembahyang kita nih. Nah, rasanya sembahyang kita ini makin lawas kita, makin kada sempurna. Mun satu mat bang, Allah Akbar, Allah nang bacaan wara itu kan juga. Nah anggaplah nilai kita misalnya 50, tapi ada sembahyang sunnah qabliyah, ada ba'diyah, ada subhanallah, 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 ada la ilaha illallah, ada baca salaman nih sembahyang subuh misalnya ada nih belum ada lagi. Ada salaman sudah ya lah. Nah, cuma ya kayak pepang ini, cuma ada nama mulai kita sorong aja juga. Kecuali habis dananya hanya ampih salaman. Nah, jadi semuanya nang sunah-sunah nang kita nih lah sebelum sembahyang masuk masjid betis kanan, kemudian pulang bacaan, bawirid itu kena seandainya nilai kita nih 60-annya sembahyang nih, sedangkan Tuhan menilai paling sedikit 75. Kawakadi ini nih kayak apa aja malaikat catatannya 60-annya nih. Coba sembahyang sunah sedikit buat pang sedikit pang buat kurang masih Tuhan buat tipang lagi tasbihnya buati berapa 80 aja. Nah sedang itu sudah kawah jadi buat tinggalnya. Nah amun sembahyang nang wajib je parai ya Allah leh misalnya tah nang sunahnya makinnya lagi misalnya kayak apa kita anak bamudah napa nang ditimbang ini di hari kiamat nih ketika orang bertimbang maka anak masuk surga ini bertimbang dulu. Nah ditimbang dulu ada kebaikannya bilanya kada ada apa nang ditimbang-timbang kada kawa kita harus melewati itu dahulu. Nah jadi itu Nabi menyampaikan masalah kebaikan-kebaikan itu Nabi ampunnya. Jadi mun kita nih lah seapa aja kita baiknya dalam dunia nih pahalanya tuh sampai lawan Nabi, sampai lawan para sahabat, sampai kepada tabiin, sampai kepada gawian-gawian kita nang baik-baik nih lah itu pasti guru nang utama nang paling banyak dapat sudah paling banyak dapat lagi siapa ya Nabi kita. Berapa aja orang nang kada jadi maksiat, nang kada jadi berzina, nang kada jadi minum-minuman, berapa aja orang banyaknya nang kada maksiat nih. Masya Allah aja kampung kami bahari dahulu menyambung hayam, dahulu mainan, wah ini ampih sudah. Siapa dulu situ namanya menyampaikan, mengetek wara lagi sidin tuh nah. Nyaman benar tuh. Gurunya bang dapat lagi, gurunya guru terus. Nang paling banyak dapat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu kita parlunya tuh lah mau luakan orang nang baik-baik nih. Nah mana mau luakan nang kada baik juga, lihatakan nah, paling banyak dapat saham tuh juga tuh. Nah itu kita pentingnya mau jadi pejabat jauh lebih rancak menyampaikan tuh tanda tangan tuh hati-hati tuh nah ya. Seorang kata so umpat kan tanda tangani sama ham juga. Tapi bila kita nang baik-baik, dia tanda tangannya. Nah aku sini nanti, aku mulai badahulu nanti. Nah, walaupun kita sekada suah kasih itu, dapat terus kita nilainya. Hitungannya amal jariyah ngarannya. Wada'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Dan Nabi kita itu mengajak kita nih lawan Allah Ta'ala dengan izin Allah dan menjadi penerang nang bujur-bujur tarang. Dengan lahirnya Rasulullah SAW, dunia kejahilian, dunia nang maksiat itu berubah. Nah, kita nih dengan barakah ada ulama, dengan barakah ada guru, tarang kampung walaupun lampunya matian sedikit sudah. Lampu-lampu jalan maksudnya tuh nah. Nah, tapi tarang masjid kita lumayan sini, kebanggaan sudah, masuk catatan macam-macam. Bukan hanya manusia aja, pemerintah aja yang tahu, malaikat-malaikat kenal sudah. Nah, inya ujar ulama kita dalam dunia ini nang kelihatan tuh masjid lawan rumah nang ada ibadahnya itu jangan kelihatan. Nang lain daripada itu parai isinya sudah gelap barataan. Nah bilanya masjid beisi sembahyang berjamaahnya aktif, pengajiannya jalan itu bukan malaikat tuh nah hibak di situ.
beberapa tempat aja nah kelihatan tuh di alam di apa mulai di atas langit bumi para malaikat tuh melihat tuh. Nah, rumah nah ada ibadahnya itu aja nang lainnya kada dipandang Tuhan lagi sudah. Siapa itu nang membawa sehingga tarang di kampung nih asal mulanya siapa? Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, wajar aja tuh kita tuh lah bila bulan Rabiul Awal lalu berubah suasana tuh alahan pada pengantinan ya tapi ya tahu lah tahun gini kayak apa kan bisa tahu umpat virus juga ada wani sunyi dia ada langgar pian bemaulitan karancana tahu lagi nejar masjid pian kayak apa tahu lagi nejar berhasil bubuhannya sudah nyata ya sudah itu aja sudah kita Nabi salaman berhasil juga sudah padahal kita bertetangga sebelah tuh ya kada sudah salaman lagi wah ini sudah bakurihingan kada kawal lagi sudah paksa membuka masker ada nang masker nang bakuring dahulu ada juga kada pahalang itu tuh ada tak ulibi ada juga ininya isinya ya senyum itu nambah pahala tuh tabassum fi wajhi akhika sadaqatun ya Nabi senyum engkau lawan muha saudara ikam tuh bersedekah udah kada berduit kita sedekah muha barang bersenyum kayak anak senyum muha bertutup padataan hilang sunnah Nabi sudah akhir zaman sunnah bersalaman hilang sudah mau kadang mau tuan gurunya kan kadang bersalaman juga kadang-kadang juga ya kayak itu bang sudah kita sudah berhasil orang sudah manu kita nih itunya nang ruginya siapa ya orang Islam nang ruginya siapa kita orang Islam nang orang nang lain-lain ini sambil sekali lagi sembayangan kita saben hari 5 kali sehari ada nang sudah ke masjid lagi sudah imbah corona nih nang laki wani ke masjid nang bini malah menyariki jangan ya sudah ke masjid tapas nang bini baju sampai salawar cawat ditapas saking takutannya kalau ada virus ke dalam salawar tuh seorang nang betianan 5 kali itu bang virus napa itu beracun pada corona lagi yang lah takutan benar. Nah jadi jangan kita sampai lemah agama kita nih bulan puasa ini bulan Rabiul Awal nih gembira kita lawan lahirnya Rasulullah kenapa ya karena Nabi kita nang manarangi kita nih jangan tidak masuk neraka sebelum sadunian gitu aja sudah itu ada ayatnya kan wa ja'ala fi uswatan hasanatan Allah menjadikan pada diri Nabi itu contoh nang baik semua contoh nang baik Nabi ampunnya lain nang seperti artis nang bila melihat nang rambut penambah pirang umpat Korea ini demam Korea orang misalnya kasih tuh bang contohnya sudah anak kita kadang-kadang bakarudung ya kadang kayak orang Korea juga rambut kelihatan lelakian yang kayak gulungan ayam kayak bulu ayam rambut sudah contohnya siapa orang-orang sebelah sana bang itu kemana yang membawa kita tapi kalau kita mencontoh Nabi ini biar berpahala jalan kayak Nabi berpahala sembahyang kayak Nabi berpahala adat nih lah apalagi ibadah adat aja kan berpahala juga apalagi ibadah nakinya lagi cuma ibadah nang disuruh nang umum tuh tapi ada juga nang gawian Nabi tapi kada boleh kita menuruti baby ini sampai 9 nah itulah kada boleh itu cuma Nabi manja ya 4 nah nang kawa 4 silahkan ya lah nang kana kawa tuh nggak di kita nah dulu nggak ada kawa 4 rasanya barang rasa 4 gitu nah. Dibalik-balik kaya Allah kan ada kawa aku aja nah misalnya sunnah nah sunnah sarik banatu binin sunnah nang lain banyak kayak lagi tahu lah aja nah kayak menerima tuh makanya biar kayak apa aja nah jadi contohnya Nabi itu aja kita sudah idola akan Nabi aja seikung kayak apa aja Nabi itu pang sudah jangan sampai kita melebihi daripada Nabi sudah kalau ada bukan bagi satu artinya biar orang nang Makkah nih biar orang Saudi tapi nang idolanya Amerika hati-hati matinya tak melawan buhan Bill Clinton tak pulang buhan presiden situ gitu orang kita orang Banjar misalnya tapi hobinya Nabi kita kan ada kalau nang Syekh Muhammad Al-Maliki kan tamimpi yang salah tamimpi nih sidin waktu ziarah ke Madinah kayaknya didatangin Nabi untung benar sidin orang Indonesia tuh untung benar nah apa untungnya kita tuh ya mencintai Nabi ini melebihi orang Arab mencintai Nabi ini melebihi bukan Saudi kita ini kan luar biasa menjakannya keadaan ini bulan Maulid bah menang kandangan berbehulu sungai itu bilang kayak Allah pada pengantinan
Ya lebih maulidan ini nih. Orang nang sebulan berdahulu, bukan sebulan, mun ada kami itu setahun berdahulu pintaan bani sudah orang gasan merayakan maulid Nabi. Padahal orang Indonesia ujar Nabi nih mana Syekh Muhammad Al-Maliki nih. Padahal aku suka, aku cinta orang Indonesia. Kenapa ya? Karena mereka mencintai aku berarti melebihi daripada nang lainnya. Nah ini cinta Nabi ini banyak nang hendak menghapus sudah. Rusahkan pemaulidan, rusahkan baca salawat itu aja. Ada juga gulungannya nang kayak gitu. Ada juga, ada nampihan sudah wah ini sudah. Ada lagi sudah. Jangan. Wajar aja Nabi itu kita sanjung, kita puji macam-macam karena Nabi ini manusia, tapi manusia yang dipilih Allah sempurna, nang menghuluakan kita ke dalam surga ta. Bayangkan kita nih lah, jakanya pian hidup di zaman Jepang misalnya atau di zaman nang Majapahit bisa tajun ke api matinya kita nih. Agama apa? Ada maka agama nah pada wirid kita inna dina indallahil Islam. Tuh bacaan kita tuh agama di sisiku aja Tuhan, agama di sisiku nih nang menurut aku jatuh Islam aja ya agama Nabi membawa tuh. Nah ternyata kita alhamdulillah sembahyang Nabi melajari bagus kampung tuh Nabi melajari adab-adab lawan kuitan orang tua bini lawan anak, anak lawan laki, kamu anak lawan laki aja bini lawan laki macam-macam Nabi melajari. Orang-orang nang Eropa tuh nya kada dena kada mau empat Nabi makanya kami kan kada bebasuhnya behira ganinya lawan tisu bebasuh kayak apa kada bebau nang tahi burit ada kita nang ini banyu nah berasi cium bang bebau masih sampai hilang baunya rasanya warnanya kada percaya mau hendak yakin ya dijilat tuh dulu kalau sudah dijilat-jilat gen sabun aja siapakannya lah pina karas pina karik bahan sudah kasat sudah ya tuh sudah bersih kita nih kada denang lebih bersih pada orang Islam kita kalau aja Habib mah sama cara masin semalam tuh kada bakalan kena apa-apa kita nih padahal asal bersih tadi itu tapi karena kita nih umpat orang bang akhirnya padahal kita berwudu 5 kali sehari berkumur-kumur masuk ke hidung pulang bersih sudah berataan ya takutan juga lah orang masih gitu orang sudah mandian sudah berwudu sudah apalagi nama tadi junub mandi wajib sudah. Nah jadi jangan takutan lagi di dalam perlindungan belum lagi jalan malaikat Allah ada nama melindungi makinnya itu diyakini nah itu tuh keimanan kita harus sampai ke situ jangan sampai kalau malaikatnya anak-anak corona aja astagfirullahaladzim murtad kita bila berpikir kayak itu sudah misalnya itu jangan sampai ada tinggal itu pang di masjid karena aja misalnya nah itu takdir karena kalau dia nolak gitu sudah mungkin ada sebabnya tapi jelas orang yang beriman itu tuh disayangi Tuhan itu. Nah Nabi kita ini dijadikan Allah sebagai contoh tauladan yang baik kada ada lagi sudah lain baik pada Nabi ini sudah kayak apa kita mencontoh Nabi ini kada belajar ya lah ya paling kada kita lihat ibuan Habib-Habib ulama-ulama kita nang bujur-bujur tuh nah itu nang kalau kita contoh sebutin kan sudah apalagi banyak liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira bagi orang yang mengharap Allah dan hari akhir maksudnya selamat di akhirat dan orang wa dzakarallaha katsira dan menyebut Allah Subhanahu wa akan sebutan yang banyak wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zil asfiya sayyidina Muhammadin Mustafa wa ala alihi zil qurba wa man ihtada ila yaumil liqa. Qala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Sudah tadi. Wa qala ta'ala qul in kuntum tuhibbunallah ujar Tuhan melalui nabi nih. Qul katakan olehmu ya Muhammad padahi tuh lawan bubuhan umatmu tuh nah bubuhan Makkah nih. Asalnya buat Makkah ini kan diturunkan nih. In kuntum tuhibbunallah amun kalian tuh cinta lawan Allah fattabi'uni ikuti aku padahal kayak itu ujar Tuhan melalui nabi nih kan asalnya orang-orang napa orang-orang nang jahiliyah ini inya cinta lawan Allah juga mandak sapi di mana mandak korban-korban di berhala menyembah berhala tuh inya cinta Allah tuh juga jadi Tuhan kadaka itu padahal lawan buhannya tuh nah namanya berhala tuh amun bujur-bujur cinta lawan aku umpati ikam aja suruh umpati aku kayak itu nah maksudnya umpati aku ya umpati Nabi Muhammad bila buhannya tuh mencintai ikam mau umpati ikam
yuhibbukumullah, maka mencintai akan kamu oleh Allah Ta'ala. Tuhan cinta. Jadi bukan orang-orang jahiliyah, orang-orang musyrik bar itu, mereka lawan Allah juga mintanya, cuma beparantara ini parantaranya salah. Tapi amun parantaranya bujur, kada apa-apa kayak kita betawasul ya, ada masa bujur parantaranya ini lawan berhala. Nah Tuhan tuh orang baju ya macam-macam aja Tuhan, aku nggak ada baju juga ya, nah beparantaranya nih, nah dia padahi Muhammad itu nalan buahnya tuh, amun buahnya cinta lawan aku bakurban, jaka buahnya orang jahiliyah berulah amun besi anak lalakian pian itu kadangnya 2 ekor aja kambingnya sampai 100 kambingnya, dimana cuma bedanya lawan kita ini kambing misalnya jadi bidannya ujar dukun kan, dukun kayak itu bahasa teman anak pian lakian pai ya senangnya luar biasa mendengar kabar nih sampai menyembelih kambing 100 200. Ada sahabat tuh yang bahani jahiliyah nih sembelih kambing, dimana makasih Tuhan, maka kambingnya tuh diampar di hadapan berhalanya nih, tanda terima kasih itu ada yang memakannya tuh buruk warai sudah, darahnya tuh dibuat dalam gayung pulang cakap kita tuh lah disimburakan lawan anak dimandii sebagai tanda syukur besian ala lakian. Nah ini salah ini. Nah jadi mereka ini terima kasih lawan Tuhan juga, cuma maandak kambing, maandak nang binatang-binatang tuh di berhala tadi. Makasih Tuhan ulun anu dapat ala lakian, sebab mereka bahar itu pun besi anak bibinian masam tuh bang muha sudah kada terima bisa anak binian. Ada nang kada hakon bakisah pada bahasnya anak nabi binian, ada nang kada tahan langsung aja lagi mbah napa bidan anak ulun binian pak, orang belum tahu lagi ambil cangkul lagi langsung kena sebelum bahabar barataan udah andak rok tutupi mati anak sudah. Nah, kayak itu jakanya bibinian itulah ini hidup di zaman jahiliyah, kada ada bibiniannya kita barataan, kada ada kita nih barataannya lah. Nah makanya ini alhamdulillah, siapa perjuangan siapa itu nang mau ubah, nah Nabi kita memperjuangkan. Nah lalu diganti oleh Nabi nang kada bagus kada bagusnya, seperti nang orang menyembelih kambing sampai 100 200 hari ini. Lalu para sahabat imbah baisi anak lalakian, imbah sudah Islam nih, kada jadi ragu-ragu menyembelih kambing kada. Jadi Nabi kita tetap sembelih kambing juga, lalakian 2, binian seikong. Mbak kambingnya kayak apa ya Rasul? Andak di mana nih? Makan ya Nabi, sarwanan undangan. Nah, mbak darahnya kayak apa? Buang. Jadi nang anu tuh kayak apa hari kita tuh jangan lagi dituruti itu, ganti lawan tampung tawar aja kita orang Banjar tuh nah banyu apa tuh teman-teman apa saja campurannya tuh macam-macam, ada nang jenar kita cium dulu kalau minyak lama kan apakah. Yang tampung tawar tuh dilihat aja dibuatin apa-apa sih kalau anaknya mau. Ini namanya apa nih ibu, apa nih janar durwa segala buang putih segala limau nipis dibuat itu umahnya padih kepala anak. Macam-macam ya orang kita orang Banjar ini kan mau ulah-ulah tuh banyak ya intinya itu nang bau harum kambang kah minyak harum buatnya sedikit jangan sebutulan jadi buatnya bisa nang lain serakal belum lagi. Nah hanya diganti. Nah itu sunnahnya gagantian darah bahari itu. Nah jadi Nabi kita ini kada membuang nang kada bagusnya aja buangi, adatnya nang bagus tetap dijalankan. Nah siapa yang itu berataan nang malah jarakan tuh ya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kamu cinta lawan aku je Tuhan nih lawan Nabi nih, bila mencintai aku nih je Nabi Allah cinta lawan ikam. Satu nang kedua wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah ampuni bagi kamu akan dosa kamu. Pertama kita disayangi Tuhan, yang kedua kita dosa habis itu ya. Cinta lawan Nabi ini bermodal cinta aja. I love you, cinta lawan Nabi ya. Cuma cinta Nabi ini berbukti pang ya lo kadanya muntung wara pang cinta Tuhan. Ya kita kayak apa sana panang dituruti jakahani hari Jumat nih sebagai cinta Nabi nah. Baju putih ke masjid dan baju batik. Namun di pondok tuh pian kemudian aja memutih alpalah juga pian mun sekolahan anu rajinnya nang laluan doleh. Tanggal 11 jam 10 tuh laluan ada umah putihnya di jalan jam. Ya memang kayak itu sunnahnya. Ada kita ada nang
baju batik ada, baju habang ada, baju pegawai ada. Ya kada salah pang, yang penting tetap aurat ya lah. Cuma sunahnya Nabi siapa lagi mengamalkan lain pada buan kita ini, siapa lagi amun nang be ilmu nih kada mengamalkan, misalnya nang kada be ilmu jangan harap mengamalkan. Jadi kayak apa supaya baju putih nih bini nih hari ini, akannya hari ini pang semalam beta tapas seharusnya sudah namanya baju putih itu bergantung masih aja lehati tak kumpul lawan pimpres kupiah mana kati mandak tadi bergantung juga diga kutang tak gantung maluna kupiah hirang tahi mananan hibak hendak berpahala kada supaya laki ini kan berpahala Jumat sembahyang nih Jumatnya berpahala bana si bini pang supaya dapat pahala Jumat tapasakan bajunya siapakan minyak harumnya siapakan. Nah itu seharusnya janganlah ini bingung lagi mencari salawar ngalih mencari bilang di atas mesin cuci badataan semingguan sudah terkumpul kali dibuka-buka tikus ada seikung seminggu sekali bayar tapas pada mesin cuci sudah ditukarkan sudah rice cooker sudah ditukarkan ya kalau juga masak anaknya nih pembantu apa nih nah anak ganti panci kah ganti rice cooker ganti orangnya kah misalnya tuh yang lah lagi mbah kawin mulaan jangannya mesin cuci itu karakan ya gini mah dia duit ya itu kan mesin cuci masih ya kada beli tapas lagi mana lapah mana bemasak mana hidup kompor mana mendilap karena hidung macam-macam lampunya udah kompor gas tuh karakan sekalinya lihat panci kosong juga masih itu ganti pancinya ganti orangnya kan katanya. Nah jangan sampai si laki yang ini mengganti ya ganti pancinya tuh yang aja kan ya pancinya bangun semua bertahun-tahun kayak itu terus misalnya tuh cuma jangan insya Allah ada depan nang kayak itu menyade berarti sama tuh ya sama lawan kisah tadi itu nah tuh Nabi kita malah umpati aku aja Nabi begamat kita yang nang kawan-kawannya nih kuku hari ini potongi yang Allah bulu-buluan dicangkul kalau perlu dimenggunakan kau mencangkul di bakalan pancis mendilap sekali habis sunnah tuh komnya tuh mengarik tuh sunnah ya Allah nah berpahala iyalah berpahala intinya tuh pahala karena kita mengumpatin Nabi baju putih ya putih misalnya cuma baju putih bisa lawar bang di dalam tuh lah begamis hanya bisa lawar di dalam anto ya kelihatan misalnya bergantungan nang jam tangan segala jam dinding seperanakan kelihatan salawar bilanya baju putih tuh kan tarang baju putih itu ibunya untuk berbungkana misalnya jangan ada baju di dalam kenapa ya tarang tadi makanya orang-orang di Makkah itu kenapa hirang ya karena hirang tuh kada kelihatan di dalamannya adik kita ini kan ibunya tuh bungkana putih badataan nah sekali kehujanan biding-bidingnya kelihatan ke masjid kita Masjid Agung sembahyang hari raya hujan buliknya nah tali-tali jaretan di dalam kelihatan badataan putih tadi tuh bang sudah nah jadi itu ini sunnah Nabi nih itu nang kawan-kawannya barang kita gawe masuk ke masjid batis kanan keluar batis kiri kawisi batis kiri ya Allah makan tambah bismillah itu nang ringan-ringannya nang berat-beratnya alhamdulillah punya kawan kemudian sambungannya waqala wallahu alam bisawab itulah diantara sedikit pelajaran kita tentang mukadimah daripada buku tentang kelahiran baginda Rasulullah SAW. Mungkin hari malam ini kata esok hidup tuh sudah bulan Maulid tuh sudahnya hidup ini bulan Safar akhir-akhirnya sudah. Nah, jadi kita harus ada hati itu senang dengan ulang tahun Nabi kita SAW. Karena kalau banyak di rumah misalnya ya, punya hati gembira dengan lahirnya Rasulullah SAW. Karena kita kan kadang-kadang ini tanggal berapa abahnya sudah ini ulang tahun anak kita aja baru bisa meniup lilin sudah nukarakan wadai segala macam-macam lilin nukarakan orangnya kada bisa meniup lagi seakan apa pian kayak itu tuh sayang guru anak ulunnya nah kita lawan Nabi kita lebih lagi insyaallah kita sambung di malam subuh Jumat akan datang insyaallah mudah-mudahan kita sehat barataan panjang umur murah rezeki dan kalau kita menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dan mudah-mudahan kita barataan diberkahi Allah taala komplit kita diberkahi Allah taala barataan selamat dunia wal akhirah amin amin ya rabbal alamin istawu